Þú þekktir fyrir góðan árangur í kynbótasýningum og ekki síst góðan árangur í því að sýna hross áverka laus. Hver heldur þú að galdurinn sé á bakvið það? Ég veit ekki hvað það sérstakur galdur, svo sem en ég held kannski að ég hef sloppið við áverka út af því að ég verið með hross sem að ég þekki vel og ekki byrði að þau meira heldur en ég veit að þau geta. Liggur mest í því, með hefni líka. Þegar knapar eru að taka hross að sér og bara með þeim tilgangi að sýna þau, að þá hafi þeir knapar kannski ekki mikla þekkingu á því hvað má bjóða þeim hrossum og þá séu þeir að lenda í að fá áverka í sýningum. Já, það einlega segir sig sjálft að það býður meira upp á það. Verði áverkar að það eru þetta þeirra að vinna að reyna sína hrossið, sína allt sem býr í hrossinu og þá þekkja hrossið ekki vel, það geta verið hrossið sem eru ágripa gjöld bara í eðlisfæri, viðkvæmt fyrir því og þeir byrja þau um full afköst og þeir, það getur komið mjög óvolt að þau grípi á sig. Hvað leggur áherslu á í þjálfum á til dæmis fjögurra vetra hrossum? Með þeim tilgangi að sýna því kynbótasýningu? Ég legg mest áherslu á að halda þeim glöðum og að sé góð framhugsunni. Mest.